Pasian in ah tuni in ah bang thu gen ding hiam ci-in thungetna tungtawnin Topa hong theihsak pen active and grow in Christ. Tu laitak khan nading le active nading leitungah tam thei lo mahmah a, ahi zong Topa in tuni in ama tate pen koi lai munah active in, koi lai munah khang leu cin na lung nuamin thupha sangin Pasian hoihna mu ding hiam cih Topa in hong deihsakna in ah Khazih sungah khantohna le nuntakna kician neihna thu tuni in ah gen nuam ing cih tua hi in cin. Sunday school thu bel ahih leh tena kigen teng hi in cin ah, na in ah tuni in ah hih zong a kituak veve ding zong ngaihsun ing in, active and grow in Christ cih thu tuni in ah gen nuam hi hang. Topa kammal sim dingin ah Efesa a lian 4 a neu 11 pan 16 hi ding a, tua i sim ma in ah Efesa Lai Siangtho i a background themcilik khat i theihna a nuam dingin hong gen nuam ing in ah, Efesa Lai Siangtho, Philippi Lai Siangtho, Kolose Lai Siangtho i cihte pen Paul in ah a thongkiatna thonginnpi sung pan a haksatna a tawp, gentheihna a tawp, bawlsiatna a tawp, lungkhamna a tawp, cihmawhna a tawp, lametbeina a tawp a thuak laitak a a gelh Lai Siangtho hi in, hih Efesa Lai Siangtho bang pen AD 60 kim a kigelh Lai Siangtho hi in ah, a purpose, what is the purpose of Ephesus? Hih a purpose pen bang hiam cih leh believers' position in Christ. Pasian thu um mite in Jesu sungah bangci nuntak ding, a dinmun uh bang hiam cih Paul in Efesa pen a va pai masak lai-in kha thum tam in ah, tua lai-ah thu um mi hong om ciangin ah, a pai kik tak ciangin ah Aquila le Priscilla, Korin pawlpi pan a Pasian thu umte nih tonpih in ah, amah sauvei om thei lo ahih manin a ci in ah, Korin pan a Pasian thu umte nih, Priscilla le Aquila tonpih in ah Efesa pawlpi ama om loh sung teng khempeuh tua tak ah pawlpi va makaihsak in ah, tuate Paul zin kik in ah kum thum dektak om in, tua takte paisuak in Efesa lut kik nawn loin Rome ah a si ahi hi. Rome khuapi ah kha thu a limtak a a patah ngeungeu, lungdamna gospel thu a tangkona hang a a piang pawlpi, Efesa pawlpite pen kha sungah a dinmun uh kiciantakin thei henla, kip viuveu henla hi leh, bangbang thugen lagen, a zau gen a om pial zongin, kamsang man lo, sawltak man lo le Pasian thugen a man lo a, a ut ut a, Lai Siangtho sin mel lo a, Lai Siangtho tawh nungta mel lo a, ut ut a, a pheng gen zaute in a nawk hangin, nawk zawh om lo a, kiptak khotak a om cinten nading le leitungah a nuntak sung mahmah uh zong mun kip, nuntakna kip nei a, vantung dongah nuntakna kip a neih nadingun Paul in thong sung pan vei ngeungau zen hi. Tua ahih man tuni in ah hih Rome pan a laikhak in ah, a lai pen a puaksak kua hiam cih leh Tychicus kici in ah, Tychicus in tua Paul laikhak va pua in ah, tua in ah Paul le man mi nih zang in ah, Tychicus pen amah bek a pai ding a cih leh, a lawmpa khat in ken zong zui ning ei ci ahih manin ah, Tychicus le Onesimus hih gel in Paul laikhak pua in ah Efesa pawlpite va pia hi. Rome ah ka pai un ah, sianu tawh ka lungsim ah, hih lai Paul thongkiatna mun hi petmah ta aw ci-in ngaihsun in, tua Rome khuapi ah leitung a om vet lo, leitung bup ah mun khat bekbek a om, Rome bekbek a om pen bang hiam cih leh Colosseum kici hi. Tua pen, Colosseum pen kulhpi san cih taka sanga kibawl. Tua sungah a khan a za sima om in, humpinelkai khan, sahang khan, vompi khan, gulpi khan kikoih zihziah in, Pasian thu um, um taktak maw? Um. Jesu um taktak maw? Um. Kik lo ding maw? Kik lo ding. Lau lo maw? Lau lo. Si ngam maw? Si ngam. Pai o leh, a nak up deuhte humpinelkai kong biangah khia. A um pha lote vompi kongbi a ngahkhia. Pawlkhatte gulpi kongbi a ngahkhia. Humpinelkai kongbi a ngah koihsuk. Humpinelkai kong kihong nai lo hi ta. Khuaisen kidong lai. Na khawl kik ding hiam na Jesu up? Pawlkhatte bang tua panin a humpinelkai hong pusuak ding cih galmuh hi mawk ta ih cianga Jesu ka nial ding hi cia a ciah kik pawlkhat om lai ci ve. Ai a pawlkhatte in a humpinelkai in dente ne lo ding cih pen man pana mu sinsen ta leh ka sih tawp dongin Jesu nung ka zui ding cia khen ta te ahih maninah tuate pen Rome kumpite in, thuneite in innkhum pan man sung panin en inah humpinelkai dak gingin humpinelkai kikhah in tua tawh laipi in kila in a humpinelkaite pen a gil uh kialsak mahmah a, Pasian thumte i pen humpinelkai an dingin a vaihawm uh hi zen a, tua pen Colosseum Museum kicin tuni dong tu mahmah in Rome va pai leucin tanglai-ah Pasian thumte a kithahna, humpi, vompi, gulpite a kineksakna pen tun i muh et theih dingin om sinsen lai zen ahi. Ka va muh takte kha khasiat suak mahmah hi tua museum pi pen. Nidangin hih lai munah Pasian thumte tampi tak humpi in na gai hi zen a, sang in na gai hi zen, vompi in na gai hi zen. Paul uh a nuntakna bei ding cih thei. Amah le amah zong kihehnem ciang kingkiang hi le zong kilawm ve aw. Efesa pawlpite, Philippi pawlpite, Kolose pawlpite kiangah lau kei un. Na citak un, na gina un. Bangzah bangzah na mai vuah thu om taleh, lam taleh, bawlsiatna om taleh, zuau thei kamsang, thugen man lo, a ut uh ta a zulhtat om taleh, no na gina ding ci venven a hutawpna san donga a vaikhakpa in Efesa khua a laikhak tuni-ah a gen ding hi hang. Tuni-in ah hehpihna tawh sim dih ni maw, tua Lai Siangtho hehpihna tawh sim ni. Hai leh, khat, nih, thum. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep, apostles, a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep, prophets, a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep, evangelist, a sem ding, pawlkhatte pawlpi kemsia nasep, pastor, a sem ding, le pawlkhatte lahilh nasep, teachers, a sem dingin a hong seh hi. Hong seh. Nih. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrih adingin na semin Khrih pumpi a khansak theih nading deihna, to build the body of Christ, ahi hi. Tua hileh Pasian a Tapa i theihna le i thupna ah kithukhatin, unity, eite a khangcing, mature, suakin Khrih cingtakna ciang i banto ding hi. Sim lai ni. Tua hun ciangin thupna lamah naupang i hi nawn kei dinga, mite khemin a khialsak theihna mutmutna hangin i sukhoi, i tohoi nawn kei dinga, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin i khangto ding, growing to be like Christ hi, ci maw. Lungdam ei, Topa in kammal thupha hong piaksak ta hen. Tun hehpihna tawh hih kammal tungtawnin a patna pan dena tua, a patna panin hong hih kei uh hehpihna tawh maw. Study khatna i lai-ah i theih dingin ah, Pasian in ah pawlpite tungah, Paul in bang ci, pawlpi Pasian thu um Efesa khua pawlpi mite aw, note sep ding pen thulian mahmah Pasian hong seh, fivefold ministry. Pasian nasepna sungah na sep ding uh thulian mahmah thu pawlkhat om hi. Khatna ah sawltak nasep, apostles. Nihna ah kamsang nasep. Thumna ah evangelist nasep. Lina ah pastor nasep. Ngana ah lahilh nasep. Hihte pen a sem dingin Topa in note na vekun a sem, nam khatte a sem dingin ah hong seh hi, ci hi. Pasian in hong seh. Hong seh. Apostles, sawltak nasem i cih pen Jesu nung a zui cinten nasep hi a, bangzah, bangzah, bangzah in na mai-ah huihpi guahpi a nung zongin Jesu nung, Jesu na itna pana na khawl kei nak a, Jesu maipha zonna pana na khawl kei nak leh nang pen Jesu sawltak apostle nasem hi mawk hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Sawltak nasep. Nihna kamsang nasep. Kamsang i cih pen vantung thu leitungah pulakna hi a, ahih manin ah, ute naute, tanglai in ah, Lai Siangtho lui lai in ah kamsang a mimal in kituam seh liuleu a, Lai Siangtho tak ciangin ah Pasian in amah tawh a kiho khempeuh a hun zui in ah hopih ahih manin ah mi khempeuh in a kisap leh kamsang zang a ngah na hi mawk hi. Thu deih taka ngen a, Lai Siangtho limtaka na sim a, na nuntak nadingah Topa in hong hopih pawlkhat om pen kamsang za na neihna hi pah phut mawk hi. Gentehna in ah, Jerusalem ka pai lai in ah, Topa in ah Zosiam nasep nading hong hilh lai in ah, Topa in ah Zosiam nasep nading, kha le taksa damna sem ding ci-in ah Jerusalem pan a tua vision hong piak lai-in, tua pen ka tuattuat teh Topa in ah ka tungah kamsanna hong ngahsak hi mawk hi ci-in ka ciamteh hi. Sipuai nasepna i cih khawng zong Tedim a Thangsing bangin a teci panna ah, Muse va pai in ah lawhsam lua mahmah, kigen zo lo lawhsam in, thu deih taka a nget leh Topa in ah sai bawl in ci-in hilh in, tua tawh kipanin tun Tedim khua dingin ah nu dinmun pa dinmun khat ah a ding ahihna, Pasian in ah a thungetna tungtawn a a hopihna pen, Pasian hopihna ngah i cihte pen kamsang thupha ngah hi mawk hi. Nupite an na huan kawm khawngin a thu ngen a, Topa maipha zong a, na an huan kawm khawngah lungsim thunget nei a, ahih kei leh la khawng na lungsim ah hong suak bangbang ngai a, sa a na om kawm a, Pasian na tate maban ding, na pasal maban ding, nang maban ding, na innkuan maban ding hong hopih khawm leh pen na an huan kawm kawm a Topa in a kamsang thupha hong pia hi mawk hi. Papite khawng zong na nasep kawmkawm un ah, na sem. Gentehna sushi sai, sushi a na sem, company a na sem. Na nasep kawmkawm in, ahih kei leh sang naupangte mah sang kah kawm in ah, bus tung na pai kawm un, sang a bel kingai thei khol ken cin, bus na pai kawm khawng un ah, Pasian kammal khawng ngai a, ahih kei leh Pasian i phatna la khawng na ngaih kawmkawm vua, Topa in na lungsim mal khat mal nih hong lawng a, tua ta nuntakna no suak a, na kalsuan dan ding khawng a thak a ngaihsutna na sep ding khawng hong tun leh, tua pen na lam pai kawmkawm a kamsang thupha ngah na hi mawk hi. 95 kumin Tauleng ah pastor sem in ah, Kawlpi pan nupi thum hong paito in, hong tung in ah, sia aw, tua lai khawng a sathau kinilh cih khawng peuhmah a thei a zong kithei phak nai lo leh lamdang kisa lua a, a kilipkhap ngaihsut liang laitak hi. Inn ah hong pai un ah, sia aw, na san zawh kei leh zong a lamdang tuat kei nung a, hiang Topa in hong hopih mawk in, ka nasempa Pau Khan Khai kiang va pai un la, sathau va nilh un. Bang hang hiam cih leh Topa in amah pen Tauleng a ding bek hi lo hi. A kisap munmun ah Topa in ka zang ding ci-in ah sathau va nilh un ci-in sawl hi, ci mawk ahih manin ah, tua leh ken, aw, tua pen Topa in note tungah kamsang thupha hong pia, hong hilh mawk ahih teh, nak san lua ing, Topa hong hopih bangbang in hong sem un ci-in ah ka semsak a, Pasian hehpihna tawh a pulak uh tampi tak tangtung hi. Tangtung hi. Ute naute, Nang thunget zong Topan lungsim kitamzana thu na nget nak leh na mailam ding hong lah ding pawlkhat om a, mi hong ngetsakna tawh hong lah ding pawlkhat om a, a yang za zakhat mi hong ngetsakna tungah a kingate pen a tamzaw paikhial thei zel uh hi. Mi tungah za zakhat kinga ngei lo dingin Topa nang kizopna tungah zong na nuntakna na ngak kei a, mi khat i thunget ding bekbek lamen a mun khempeuh thungen teng na tang cian leh tua pen 100% a man ngei tuan lo ding hi. A yang kisap bel kisam hi. A mite zong a ki-ap zawh laitak hong man ding a, a ki-ap zawh nawn lo tak thugen hong man nawn lo lel ding hi. Pasian tawh na kizopna a man mahmah laitak a na kampau khawng zong hong limci ding a, na thunget zawh loh ni, Pasian kammal khawng na sim zawh loh ni khawng a, na nuntakna khawng sung khawng a heh loh nading pipi na heh bakbak ding a, a yang na ki-ap zawh ni, Topa maipha na zon ni khawng pen heh nading pipi khawng pen nuih ngaihsut lel in ah na thuak zawhna hong limci mahmah ding a, tua takte nang pen kha sungah a limci na hi ding hi. Thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh, na mimal vai zongin ah, mi tawh na kizopna vai ahi zongin, na nasepna vai khawngah na heh ngaihsut den kei leh na thungetna limtakin sit inla, Pasian kammal tawh na kizopna sit pha inla. Ai-a, thu khat peuhpeuh hong tung ta leh, bangbang hong tung ta leh, thuak zawhna na neih kei a, mi heh ta leh nang na heh het lohna lungtang om leh pen lunghimawh kei in, na nuntakna Paul uh i a laikhak ah a lunghimawh nang a zo na hi hi. Hih lai-ah kamsang nasep, tua takte thuhilh nasep, evangelist nasep. Guai, tu-in sang sia sangpi in gen khin in ah, lungdamna gospel thu nasep pen maw, siate bek i sep ding hi dek lo. Nidang in ah i Zogam ah i neu lai khawng ah siate in, pastor te in, amau pastor te pen evangelist nasep a sem vet lo ding a, amau kingaihsun mawk uh hi. Pastor khat pen evangelist nasep a sem vet lo ding. Ahih kei leh antan thunget khawng pen bel pastor ten ngen lo ding, pawlpi upa ten ngen lo ding. Hih takah numei nih le thum khawng a lawp deuh tuam kiteel ding, amau tengin a thungen in en ngaihsun mawk hi hang. Hih peuhmah kei ei guai. Pastor hi a, bang zum bang zum ai tua bang pawlpi upa hi a, hi zongin ah evangelist nasep pen mi khempeuh sep ding na hi mawk ei. Lungdamna gospel thu nasep pen i buaipih pen dinga Pasian thumte Topan tavuan hong piak hi zen hi. Tua buaipih kha a om BZCC pawlpi kai kha kampha kisa in khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdamna gospel thu nasep sang buai zawk dang a tam naknak le buaina tam hi pah. Nidang in ah pastor sem kawma crusade bawla zinzin kai cianga khat veivei a man mah ding maw le cin kei le kei question ka kidot hun tampi om a, ahi hang Topan hong telsakna pen pastor semte i buaipih ding lungdamna gospel thu mah hi ci mawk hi. I pilna khempeuh i tamzatna pen ding, i hatna khempeuh i tamzatna pen ding, i siamna khempeuh i tamzatna pen ding pen thudang hi kei ve aw. Jesu hong itna lungdamna thu nasep mah hi cih pen Paul uh in a lungtang sungah a sihkuan nangawn ah a vaikhakkhak tua hi zen hi. Khatvei ni-in ah Chicago ka pai ni-in ah vanleng tungah Lai Siangtho ka sim leh, nidangin zong tamveipi simsim mah veng ka lungtang kilawng thak mahmah valval khat deuh pen bang hiam cih leh, Mary Elizabeth te in a hawhna Lai Siangtho sim kha in tamvei mahmah zong ka sim hi uh a hiang, tua ni-a ka lungtang hong kilawng pha deuh si ciat se. Nidanga kei ngaihsutna ah Mary in ah Jesu a pai zawh kha thum khawng, kha nih khawng a pha dan a ken ka lungsim ah a ngaihsun hualpi a koih den kai ve leh, a Lai Siangtho thuk taka study ka bawl leh, Elizabeth te in ah Mary a hawh lai-in a sungah nau am nai dek hih tuak lo mawk in, kua om hiam cih leh Jesu sawl vantungmi Gabriel i hopihna kammal a sungah a na om bek hi in, nau am nai dek lo na hi mawk hi. A Jesu a sung om nai lo in, a hang a Jesu vangliatna dingah a kammal a om na hi maw? Bang hang hiam cih leh en leng, vantungmi Gabriel in Mary a ho khit zawh sawt loin ci mawk ahih teh, tua kikal ah nau kipai man lo ding hi. Sawt lo ci hi. A hang a sungah om bang, vantungmi in Jesu a suah ding kammal pen Mary sungah om hi. Kammal ahi ve om. Nau om nai loin kammal om. Inn sung khawng a sum khawng om pah kul kei ve aw. Pasian kammal om phihpheh phot leh hoih ding hi ve. Inn sung khawng a na lamdang tampi om pah kul nai kei ve aw. Kham le ngun tampi om pah kul nai kei ve aw. Topa hong itna kammal om phihpheh phot leh tuate hong pokhia ding ahi. Khut beng dih, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hong itna kammal i sungah hong om phihpheh phot leh. Mary kongbiangah dak ci. Mary kongbiangah dak leh hopih phei ci ve. A hopih masa kua hiam cih leh Mary hopih phei. Mary a hopih lian leh inn sungah, a sungah nau a pai zawh kha 6 a pha Elizabeth i sungah Johan pen Mary hopihna huging a zak teh a sungah Jesu pai nading kammal a pua phiuphiau nu pen a Jesu in a vangliatna tawh tuam phei pai mawk ahih manin tua a sungah nau pen Jesu kammal muak a diang hi ci mawk hi. Tua a muak taktak pen vangliatna kammal hi mawk hi guai. Lungdamna gospel thu a dinga i pilna zang kha, i tha zang kha. Tun pawlpi mite bang bel kong thungetsakna pen bang hiam cih leh, na nu na pa sum le pai kicingin na khak zawh nai kei le phamawh kei. Lungdamna gospel thu inn sungah a tang dingin i khak zawh ding thupi ka sa hi. Na pa pianthak nai kei, na nu a pianthak nai kei a, na u na nau, na sanggamte, na khua na tui, na innkuan sungah pianthak nai kei leh i sum le pai mawk khak pah nai kei inla, Jesu itna thu khak photphot lecin tuate hong manpha lo mahmah ding. Kei nuai ka nau tum pen uh, ka naupa, ko unau lak a piangthak pen pawl hi inah, kam tawm lo mahmah ahih cianga, mi la sel lo ahih cianga, mi thugen ngaingai na sel lo ahih cianga, mi in a hilh dan ding thei lo inah, a piangthak hak citciat ahi mah pen. Ka nau vei lua ka hih cianga ka inn vuah home crusade a tuam vilvel a bawlsak hi. Nidang inah. Tua leh hong kitel lian hi. Kei gena kitel hi lo hi. Ken i nau in, i naute khong maw kideihsak lo in gen leng maw, aw khum khol lo hi ei. Lamdang ei. A tate la hi la kapsak lo tawm mahmah hi nupite khong bang maw. A lai hilh ma, a zawh ma, kiu maw, sik maw. Tua teng a ton phei action tawh ahi ziauziau pa. Tua nga naupangte khawng pen, nute khawng in, pate khawng in i hilh sang, a midang khat in hong hilhsak teh amau na lungduai zaw in zong na zahtak zaw in, ei pen hong zahtak lo hi lo in ah, en it lua in a theih ma vua en theisak nuam. A theih ma vua theisak nuam hi cianga tua pen en ngaklah lua. I thugen khempeuh ngai dingin hi mai ci-in ah i gen khen phet a thei lian le ei ut. Na tate khong Lai Siangtho na hilh leu cin maw, nang zong mi in hong hilh lai-a thei pai khol lo napi cin thei pah ding ut vial dingin. Nih vei thum vei tak na zuisak hi takte hong thei kei leh nawngkai ei ci-in ah simsak lo. Mawk khawk ken. Thum vei na hilh a hong theih kei leh li vei, a nga vei, 10 vei. I musak phot, thosak kik, hilh kik kik. A theih mateng vua hilh ding maw kei guai. Pawlkhatte in ka tate ko ate bangci deuh ei tam maw, na la ciamteh thei lo deuh ci. Nang zong na neu lai-in tua mang kicin teh. A lamdang lua om kei. A lamdang lua om hi lo. Late number 1 tang 1 pan tang 6 ka neu lai ka lot ngah nadingin ka nu'n ka bil hong sih. 10 vei bang thei ing. Kingah thei mahmah lo. Bang hang? Phit khat hong ging leh tualpi lam dai nuam hi pah mawk hi ciang ahi lakah. Late number 1 tang 1 pan tang 6 mi nuamsa i cihte pen ci bia. Tualpi kitai nuam hi ta, i lungsim ah tua lut lo. I nute in hong kai, i bil ah tusak hong hilh, i lungsim ah tualpi om khin ta. Tang khat ngah mah tualpi kitung, ciah kik, inn tu takteh lup ma deuh a, hong gen peih leuleu. Tuate, thudang khawngah hong gente, kitei seuso napi in maw, Lai Siangtho hong sim tu takteh, i mun khuasuak ciciat sia hi. Tua pen mi khempeuh hi lel hi. Cimtak lo a sep dingte ahi hi. Cimtak lo a sep ding. A sia lam khawng bel maw, tam kisin kul lo. Zatep cih khawng kuamah kisin luat kul lo, nih vei tak a lawmte a khawng cing le amau siam pah lel hi ei. Khaini muam khawng a kisin kei a, a hong mian lo cih bang khol lo hi ei. A ol lua, thadah khawng zong kisin kul lo, pai kei peuh leng a man hi lel. Kikhop tangtang khawng pen zingsang nasem gim mahmah thawh khawng a baih lo bekin, tua kikhop lo khawng pen ihmu suak leng a man hi lel lai. A sia lam peuhmah kisin kul loin nak ol hi. A hoih pen sinsin kul hi. Kisin kul hi. Tua hanga Sia Tual Mang in hong vaikhak suk zen pen Sia Khai, na innkuanpih nu mawtaw na sin nai, na sinpih nai hia cin, sinpih nai keng cin, nang sinpih kei in, na sinpih le zong nitak an huan masa loin na sin kei un ci. Bang, an kihuan nawn lo hi ci. Zite mawtaw hawl hilh, na siam pah lo e cia phei khat vei tum lawmlawm kici pah. Tua pen amau thuak lai uh ci ei ve. Nih veina phei tupsak leuleu, tua takte amau zong hong hilh nawn kawh ci lian. Pheksa mawtaw tung pan tuak khesuk. Nitak an ka huan tak leh ci pah lian lum vilvel uh ci mawk. Tua nga an huan masa lo khawng a kihilh het kei un. An kingawl lian hi ci. Ei sungah zong tua kihilh pawlkhat an ngawl kuan dam uh hiam uh. Bangbang hi ta leh a hoihte sin a kul hi mawk ahi ve. Sin kul hi. Mi kibang lo hi, pawlkhatte na gawl khawng, suang khawng nawk kha leh lau cihtak a lau a, tawlkhat a khawl om, pawlkhatte nawk kha leh a hang semsem pawlkhat om hi. Kibang lo. Ute naute, lungdamna gospel nasepna ah, Pasian lungdamna thutangko nasepna ah, khawl, haksatna tuahna hanga khawl ding bang hi leng, ka thau ah, ka mai-ah thau tawh kap dingin hong kingim veuveu hun om hi. Tunite pen na sih ni lian hi, Pau Khan Khai aw ci a, namsau tawh a kilik deldel hun zong om hi, lungdamna gospel thutangkona hangin. Tutung in ah Siapa Sia Hau Dalte in ah nitak hun bawl in ah, tua leh Sia aw, Zogam khanlawhna pu a i neih Sia Hau Lian Kham Lasik in ah Sia Pum Za Thang bekbek dam lai manin ah, Sia Pum Za Thang tungah Haicin khua pana galkapten mana cikha puak a, cikha pana Tonzang ah thongkia mawk a teh, a kuan manna in a koi ci hiam cih zong hi loin, a Haicin khua lilim pana galkapten a mat a thong tung ahih ciangin ah, ci-in ah ka lawmnu tung panin ah, a thungetna panin ah, Haicin khua bup in Sia Pum Za Thang tungah a dam lai-in ah mawhsutna, thupha dawhna khat neih ding cih om mawk hi, ka cih leh lawmpan a thu a laisai ong na ama telteng gen to. 76 kum January kha in Sia Pum Za Thang Haicin pan kiman ci-in ah hong kipuasuk in cikha ah Tonzang ah thongkia a, tua laitakin tapidaw tampi tak om in ah, khatna ah a kimat ma, tua pen a vial nih hong pai in a kiman dan hi tua kai ve. Hong pai masak lai zong Pasian thu umten amau in ah inn zangsak ngam om lo hi ci ai ve. A tua inn kizangsak leh a bawng bup a, a beh bup a, a kimudah zo ding mawk ahih cianga, a innte uh phal lo mawk uh a, ka pa in bangbang hi ta leh, ka sia ka sih leh zong a si zo ning, ka beh ka phung ka khua ka tui in hong muhdah hong etsak leh zong hong muhdah ta hen ci-in ah ka inn uh na zangsak hi, ci-a hong gen lian ahi ve. Tua takte Sia Pum Za Thang thong kiat ciangin Zampi pan Siapi Hau Siam hong paisuk in ah, Tonzang ah amah khan ding va kithawi teh, Zumate in ah Tonzang khua sungah a teng khat om leh hoih ding hi, inn mun lo gam a nei khat a om kei leh lem lo ding hi, a cih teh Sia Pum Za Thang tankhia dingin ah ka pa na na paikhia hi. Sia Hau Dal hong gen lian hi. Ka tunga ka upan ci, Ka tungah ka upan, Pasian thu na hat lo hinte, tu laitakin ka upan ah, hih zah a min mudah a, hih zah a i u i nau in hong en neu ding a, bang hanga i pan hih bangin Pasian nasem pum thangte khong tankhia zen peuhmah hiam ci-in ah hanciam takin hang hi ci lai. Aman a genteh, tun ka ngaihsut kik ciangin bangmah ka hiat loh hangin ka teek ka huai a, USA leitangah gam nuam penpen a, ka nupa khawng vai khawngah miksi tho vai thuak het losa ka om ngiungeu khawng ka tuat takteh, ka pa i lungdamna gospel nasemte tungah itna tawh a na panpihna gah khat bel hi ding hi ci mawk hi. Ei tek zong hi taka om. A diakin pawlpi dang zong kuamah zong i gen ding zong thei khangin, BZCC pawlpi mite le Kawla Bethel pawlpite bang pen pawlpi bup, pawlpi upate, mission-te, numeite, khangnote pawlpi bupin lungdamna gospel a dingah i huaiham dante, i lung, i sepnop vauvau dante khawng pen ka muhteh, Paul in ei pawl bang lai khak ding hileh a lungkim mahmah ding hi ci-a ngaihsun ka hi ve. Rom khuapi ah Paul a sihkuan lai khawngin ah BZCC pawlpite khawng a na om khol kha bang hileh, BZCC pawlpite aw, lungdamna gospel a dingin ah Jesu a dingah na cihtakna uh, na kuhkalna uh, na thumanna uh, na lungdamna uh, na hanciamna uh ka thei hi hong ci dingah ngaihsun ka hi ve. Khut beng ding ni, halleluiah, halleluiah. Ute naute, lungdamna gospel thu thupi hi. A nuai-ah pawlkhatte pastor sem ding. Tun kei bang tu laitakin note a makaih dingin Topan hong koih a, zahlam ciang Topa Jesu hong pai baih kei nak leh, tu zawh kum 30, kum 40 ciangin i khangnote kua pen Topan sathau le la zang diam cih ken zong thei lo hi, no zong thei lo hi teh. Tu zawh kum 30, kum 40 khawng ciang, kum 20 khawng ciang i tu i taten Topan kul a sak penpen in hong makaih to ding hi mawk hi. Pastor nasep i cih pen ei bekin sem cih bang thei lo. Kei takah note mai-ah Pasian nasem khat ka din theihna ah ka tangko theih nadingin a no teng itna a kizom dimdiam a om mana kei takah a na om hi mawk hi. No tengin i siapa cin thu ngetsakin, i siapa cin itna tawh no tengin khut hong nong let uh tak ciang uh a kei ka paipaina munah a lawhcing hi mawk hi. Sia Pau Khai lawhcinna khempeuh BZCC pawlpite lawhcinna hi mawk hi. Ka nuntakna sung khawng makai ciah det ciangin lamdang ka kisak mahmahna khat a hong gen leng. 93 kum March kha in ah 30 ni in ah Lai Siangtho sang man. Delhi a mi phak lakah inn 70 lakah pastor sia sem suakin Kawlgam ciah nai lo. Khawkte meeting na tu in ah bangbang in siapa, Sia Pau Khai sang man om mawk ei teh. Sia in khawk, sia in zang khol nin hong tun ciangciang in ah a service kipan hen ci-in ah ka tun ma in kha thum in ah khawk sia in hong ciamteh khol uh hi. Tungsuk in ah zat tawm ci lo, hong kizang khin ah inn tung ka hi hi. Tua leh 96 kum tak ciang MTh va zom kik in ah Bangalore ah. Tua takah 99 kum ah MTh March kha 20, 30 ni a man ding hi leuleu in. Ka man ma a ZBCM zum a ten meeting pi na nei in Tonzang ah 99 kum a April kha a, March kha bei a. Kei tua sang a man nai lo pen. Sia Pau Khai hong tun ciangciang in ah zum ah full time in semsak ni. Hong tun ciangciang in ah a service kipan ding hi ci-in ah ka tun ma in ah budget ding khempeuh na kigel khol khin hi. Hong tungsuk. June kha hong tung. Lawmten lai hong puak to. Nong tun ciangciangin nasep kipan ding ci mawk ahih manin ah June kha ni 20 in ah Kawlpi tungsukin tuate nasep a kipan suak zum ah. Tua leh 2002 Inn ah Bethel pawlpi hong pianteh sia thum bang om. Ahi hang ordination ngah siam loh tak ciangin ah, Siapa aw, nang zumpi a full time a sem, AGS hi na kei zum a ka sep. Zumpi panin ah siampi nasep hong sem in ci-in ah hong ngen uh a, July kha ni 7 ni 2002 panin ah Bethel pawlpi tawh sia kizop tuni dong tun kum 20 a val ta hi. Tua zong amau i kisap lian khat hun laitak a om kha. Tua leh hih lai hong tung leuleu. Hih lai hong tung leuleu in ah, ei teng pawlkhat na na om in. Bang bang te leh siapa teng tung i tak ciangin ah, inn lam ah lah a ciah kik sawm om nawn lo mawk i tak ciangin ah bang bang te leh ci-in ah, makaite tawh kikum in makaite in ah, sia aw, pawlpi khat i din kei leh inn lam ah ciah sawm lawm lo mawk i takteh hih lai-ah nong makaih kul ding hi hong ci takteh hanciam khawm ni ei ci-in ah kihanciam khawm lingling in ah tun Topa'n nakpi takin Topa'n i pawlpi bun thupha hong pia hi. Khut beng dih ni ei, guai, khut beng dih ni ei. Lamdang ka kisak mahmahna ah Topa'n lungdamna gospel thu nasepna ah naseppih ding pen kutkut. I pate khawng in naingan ni suai kei in, mi khawng va si zung kei in, ka tapa sia ding nong zatsak un la, nong hehpih nawn cia, mi inn khawng a nitak khawng a hawh sim kei a, a va genpih cih ka pianzawh ka nasepna khatvei zong om lo bang, ka sang man ma ka pa sik in. Lai Siangtho sang ka man ma ka pa nong nusia hi mawk a, sang man sem nai lo ka nu nong nusia cia, mi pawlkhatte dan a u le nau beh le phung khawng i dom kei le thun kei peuhmah tawh tu ciang setkan khat zong Pasian na sem nai lo hi. Kei hong dom pen Jesu hi. U le nau kicin man a Pasian na sem ding le tu dong sem nai lo ding bang ci le tu dong hong forward ding khat zong om lo hi. A yang Topa'n hih pan lungdamna thu tangko nuam kei mawk a te ci-in ah Topa'n ah i man ma-in, i tun ma-in lungdamna na sep theih nadingin ah i seppih ding mihoih mipha teng tawh Topa'n na na koih kholkhol in tua teng tawh kithuah in tun ei teng Pasian adingah i kithuah pen nang zong na ut hi kei, kei zong ka ut hi kei, ka gel zong hi kei. Ka gel masakna taktak ka sang ka sawmna Florida hi. Florida PhD sin dinga visa nih vei va siau, thum vei va siau. Sanga tena bangbang hi ta leh na zi na tangtonpih thei lo ding, nang bek hong pai ding, hong ci hi. Tua pen kei ut lua, bang hang ken USA gamah ka zi ka ta vak ngap lo ka hih manin ci vialin kei zong tua taka nak lungdam lua in visa thum vei siau ngah lo. Hih lai-ah sang i seuh leuleu takteh na zi na ta lo tawh kingah lo hong cihteh sangate kiang va pai in ah nong hehpihna un ka zi ka ta lo tawh hong kahsak ta peh un. Ken ka zi ka ta USA gamah ka vak ngap kei cin thum vei ka va thum leh a thum veina international director pa in bang gen hiam cih leh, Pastor Khai aw, sang na kah nuam taktak hiam cin, kah nuam mah ing ka cih leh na zi na ta tawh nong pai ding hi, sang i rule ahi hi, hong ci zen ahi ve. Topa gel hi zen kei leh kei Florida a sang a kah ding pen Pasian nang pai nading pen Florida hi kei ve aw, Louisville hi. Hih taka teng hi zen ve, nang kithuahpih ding Khazih kumpi gam a dingin lungdamna thu tangko nadingin hih teng hi ei, na lawm na gual ding, na veina taka ka min hong than, ka minthanna nong kilatsak ding ci-a Topan i ut zong hi kei, i teel zong hi kei, Topan ama program sung hong koih hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man khat veivei bang thu kong ngetsakte, pawlpi mite khong thu ngetsak in, pawlpi dong thu ka ngette Topan bang hong hopih diam cih leh, hih pen maw, kong koihna mun hi ci ngeungeu mawk hi. Utna mun hi zong hi lo, teelna mun zong hi lo. Topan hih lai mun pen hong koihna mun cih pen 100% a kician takin Topan hong hilh mawk hi. Tua hanga lungnuam nopsa lua hi mawk. Nop lua mahmah hi mawk. Ute naute, Khazih pumpi a khansak theih nading deihna tawh, to build the body of Christ. Khazih pumpi khan nadingin Topan nasepna a nam tuamtuam hong pia na hi mawk a. Tua tak a dua bang ci ta, a neu 14na ah, thupna lamah naupang i hi nawn kei ding a, ci zen ahi ve. Naupangte pen tu mahmah khawng a maitai a nui kei pen den khawngte thakhat thu a na nuak lakin na kap thei mawk ahi ve. A yang tuate pen naupang ahi ve, mawhsak thiam lo. Tuni khawng a lungdam in a zing khawng ciang a biakinn tung lo ci khawngte pawl pen mawhsak thiam lo, amah kha lam a nak naupan lua hi mawk ahi ve. A yang mi picing i cihte pen a heh mahmah le zong a heh lo dan a nui thei veve dingin, a dah mahmah le zong a dah lo dan a om dingin, a haksat mahmah le zong a vanzang dan a om teta thei cih pen mi picing ahi ve. Mi picing ahi ve. Mangkangte in khatvei seminar hong pia in ah, tuma kum 20 lai in ah Zangkong ah, le bang gen hiam cih leh, no Kawlgam mite pen zuau khem tam lua uh ci-in ah, nung siang gen peuhmah hi ve. Bang hang hiam cih leh, tua hong genna bang ci lai hiam cih leh, Adam le Eva zong gulpi na khem lai-a Kawl ngian zang kici in ci lai mawk hi. Ci liang a tua laitak a Kawl ngian om nai sam dei maw ci. Tua hi teh no pen Kawlgamte pen zuau khem tam lua uh ci-in ah, mo, ko no Kawlgam mite kong zat nopte uh pen kuate hiam cih leh, no tawh them khat, kha khat hiam khat hong encik phot ding. Thum mi ding bel a ut khempeuh hong zang thei ung. A yang makai-a kong zat ding taktak uhte pen na lungsim puak zia uh mu nuam phot hi ung hong ci zen ahi ve. Bang hang? Makai cih pen a siam keite hi tuan lo. A thuak a thuak zo, kampau kidawm dingin, phunphun lo dingin, ama hihna bekbek khawng thupisakin mi hihna khawng a phunphun ci khawng pen makai gina lo hi ci mawk ahi maw. Mi hihna zong thupisak thei ding. Tuate kam kidawm dingin phun hat lo limlim ding ci mawk ahi. Tua laitakin ka ngaihsut khak het loin, a yang tu bang ciangin a kum tampi tak Topa lenggo na ka sep takteh, i lawm i gual i seppih tampi takte khawng a maban khawng uh a zang thei mahmah lote ka et tak cianga, a pil lo maw le pil lua, a siam lo maw le siam lua, ei sang zong a nasia zaw, a yang maban kihong thei lo cihte pen amau i nuntakna uh ah phun hat lungkim thei lo. Khazih pumpi a khangsak Pasian pawlpi mawk hi. I siamna, i talent khawng kibat loh dan, Topa hong koih dan khawng pen hih lai bang ci hiam cih leh, a neu 16na sim lehang, ama ukna, Khazih ukna genna hi. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizop dimdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte amau sep ding ciat. Halleluiah. Topa in i sep ding a mun ciat hong koihsak. Topa in i sep ding a mun ciat koihsak. Pawlkhatte worship makai ding, pawlkhatte a music tum ding. Kei bang a music tum thei lo nong sak vial vua leh, Delhi a lai sawsang ka lai a bass, lawmte a bass master ang koih ei aw. Min tua lai khawng a guitar tum takte, ai ci tum peken, ai ci hi lel kai ve. A bass tum. Delhi a sang bup a, sang naupang 300 val lakah a bass tum kei bek hi veng kum 2 sung. Khangno, a tuate mi hong tam toh ciang a lawmte a bikin, tuni dong hong tum sa lo cin a dawi nai dek lo di. Nai lam ciang Topa'n ngehpih leh Sweet December te sing song service pi hi lai bawl nai lo ciang khangnote makaihna tawh nasia tek a sing song service bawl leh, te hong tum sa lo cin thei na nute. Vial se na. Tumsak leu cin. Pasian hong koih dan khawng, pawlkhatte mehuan siam cih tak hang siam. Hang tua mehuan siamte pulpit tungah worship makaisak lo cin, a khuadak lian ding. Topa hong koihna, hong koihna mun tel a tua munah i lungkim mahmahna pen Pasian minthang hi. Pasian hong koih dan. Pasian hong koihna mun khat peuhpeuh, en nidang khawngah a lian deuh a neu deuh omsakin hi lo. Topa in mi khempeuh hong mu ahih cianga, nin khat na top nangawn Topa muhna ah, pulpit tungah hun zangpa tawh Topa muhna ah a kibang hi lel hi. A lian cih bang om lo. A vek a lian hi. Ei dinmun dingah Topa in hong koih in, tua takte bang ci? Hoihtakin a sep uh ciang itna hangin pumpi khang ci ve. Grow in love. Itna hangin pumpi khang hi. Pasian in sep ding, bawl ding i mai hong koihsak pen i khan nading hi. I active nading hi. Ban card nei hang in ah, ban card bawl hi ve. Mail ah a card hong tung, activation bawl ding. ATM a pai ding maw? Hih phone number tawh cin. Activation na bawl lohpi in a khiat nam lo hi. Phone zong tua bangmah, phone va lei lecin activation bawl lopi in ah active kei leh kizang thei lo hi. Tun inn pua pusuak lecin inn kongah wifi khat a dim kei khat na om ding ahi ve. Inn kongah pai lecin a dim kei khat in tua pen bang Spectrum trial kicin. Tua a lut naknak leh wifi kingah lo lian hi. Bang hang? Ama tua pen active lo ahi ve. Ute naute, Pasian sungah active ngiat ding. Jesu sungah active le a khangte nuntakna pen khatna, Jesu masak nuam den ding uh hi. Biakpiakna thalawp den ding uh hi. Piakkhiatna zong thalawp den ding uh hi. A nuntakna vua pau la bom peuhmah lo in Topa deih nak leh a hun a vai a thu a la khempeuh lungdamin sem nuam ding uh hi. A thanem mahmah laitak na hon Jesu hatna muang ding uh a, mainawt ding uh hi. Kim le pamte peuhmah in amah zo ngei lo ding a, tunglam thu tawh mainawt den ding hi. Kha sungah khangto ding khat peuhpeuh lunggulh ding uh hi. A lametna pen leitung a lo ding ahih manin ah lungkiat nei ngei lo ding hi. Tulaitak in research kibawl, tulaitak den ah America gamah pawlpi, kum khata pawlpi biakinn kikhak pen kum khat in ah 40,000 tawm zaw lo kikhak lianlian biakinn tulaitak in USA gamah. USA gamah tulaitak in biakinn pen kum khat in ah 4,000 val biakinn kikhak bei, bei cih taka bei. Pastor-te tulaitak in ah kum khata pastor a tawp pen 10,000, 10,000 a pastor tawp om miaimiai. Tua pen a hang a ka nuteh, bang hangin pawlpi ci bei mawk hiam ci a hang a ka nuteh. Nai 100% mil ken cin a hang a tam pen a, a muhkhiatna uh pen khatna ah sum le pai bulphuh a lametna tawh a ding pawlpite hi. A sum a beite pawlpi bei hi lel hi, ci. Nihna, unau le bawng bulphuh a ei tengin pan ni cihte pawl pen amau teng a kisiat takte pawlpi a bei hi lel hi, ci. Thumna ah, upna bulphuh lo a, hehna le khasiatna khatpeuh bulphuh a ultungsak a pawlpi a dingte pen a hehna uh a venteh bei hi. Tua bel Kawlpi khawng a zong i veng i pam ah i theih li le ngam. A heh laitak vua kikaikhawm ken pawlpi ding kum 10 ma bei tam peuhmah. Khamtung gamah sum le pai tawh pawlpi in kizong to ziahziah. Kum 10 a khan om lo, bei kik khin. Ko kiangah zong inn khat teng khat hong kipia to, a sum bei tun pawlpi bei tam peuhmah. Tuate a lina ah pawlpi beite pen makai gina nei lo pawlpi hi. A vek vua makai nuam, a tawpna amau teng a kithutuah lote pawlpi a bei. Ngana ah community le politics i influence na tawh a kalsuan pawlpite bei hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi pen Kha Siangtho makaih ding ahi hi. Gukna ah Pasian kammal le Kha Siangtho makaihna kul a sa lo pawlpite bei hi. Sagihna ah Pasian nasemten dinmun kician la theih, lak theih lohna pawlpite bei hi. Khuahun a man siam lo pawlpite bei hi. Tulaitak khuahun pen pawlpi bei a tamzawte pen khangnote biakpiak lohnate vive hi. Tua ahih manin hih khangnote, tun kei bang music khawng a ngaih lialuah khawng a om luang ken phamawh sa lo. Piano khat khawng kitum le kei phamawh sa lo kai ve. Ahi hang hih khangnote music teng khempeuh maikal kipan kizang nawn kei ni ci leng khangnote a vek vua lungsim thungetna tawh kikhawm ding uh hi. Ei uh ci bang i bek nawn lo. I khangnote in bang ci leh Pasian maipha lunglawp takin zong diam cih ngaihsut a kul hi mawk hi. Mangpi in ah, pa, no khawng pen, ci vial se ve. No khawng pen maw, tanglai hun hi na. Tu hun khawng pen pa cin, tu nungah hih teng khawng i bawl ding lai-ah drum umna khawng ken kul sa lo lo mahmah ka cia, zan vanpi khiangah, vanpi na drum hi a nuai a tum suk le ci ka cih leh ka mangpi nitak teh, no hun pen maw pa hun nunu hi ci se. No a te kizang thei lo, drum khawng pen ai hi a tung ding hi, a ki-um ding ci lai maw ka cia. Aw, um ni ei ci a, a thangah a taka tun a kivaihawm to hi maw. Tun bang ci lai? Pa, lasak tu nen le cin ci vial. Pawlpi lian pipi te khawng nen le cin, pulpit tung kang keu ka om lo ding, vom khiukheu lai ding hi ci lai lai. Tua pen tu i sanga agenda hi lai tua pen. Pulpit tung pen vom khiukheu ding. Tua cianga mailamte i pulpit tung khawng pen vom khiukheu sak ding, a khala khat ti dingin ah tang lela lo dingin a hiang a mei khawng tawh tang ding hi. Aw, hi mah in ci ei, hi mah in ci ei, hi mah in ci ei. Hanciam ni ei. Ko, ei hun lai khawng i khualam khawng a te, a vomte pen en a bangmah nei lote ve. Tang zeuzau ding. Dat mei nong tawh kidet beh lai ve. A hiang tun takte tuai thei nawn lo. Tun praise and worship i bawl sung bang pen hih meiteng khak pian uh inah, hong i khipkhep inah, a nopna khat om hi ei. Tua hi takte khangnote ukna zong en uk ta kei leng zui a kul hun tampi tak na om hi ta. A kho ni ta mawk ahi ve. Tuni English Mang service bang i bawl takte ka theih thak pen bang, naupangte thuman dan lamdang hi. Lai-a suak tungte phial nong om khikhe ve. Amau va dan khat amau tuate Mangla pen khong maw. Tua hi laitakah tun tua ka ngaihsut leh a Mang service bawl ciah naupangten tua pen ko a hi ci bang kia khat amau nuamsa mawk ahi. Tun i Mangkang lawmte tengin zong hih lai-ah hih biakinnpi pen hong sik nading lampi hong hi mawk ahi ve tun. Tu nunga hong pai pa bangin na sia lua hi uh teh. Ka lai Louisville khuapi sung a khanglosak ding no hi lian uh teng ci mawk ahi ve. Khut beng ding nei, halleluiah, halleluiah. Ei teng pen Jerusalem Church le Antioch Church banga leitung bup world changer dingin Topa in ah hih lai mun pen thupha hong pia hih lam pen hong paiten mu mawk hi. Tun mai, tu kha nipi tawpna ciang pai ding bang pen hiah sangsia ping pai ding ahi ve. Den na tekte i tanote khawng pen mailam cianga amau pen international level a Topan a zat ziahziah nadinga hih lai-a leitung bup huama Pasian mizatte tawh amau a kithuah toto ding ahi ta ve leh. I worship makaite khawng Manglang hi ua le. Koi, Tonzang a Pa Pau Tual Do Pau in ah kong thunget ding dan pen Mangpau bek hi lo, Pari tawh thu kong ngen ding a ci bang dan ah. Pa Pau Tual Do Pau in Mangpau ci bek hi lo, kei kong thunget ding pen Pari a ci zen dan in ah. Khangnote khawng Mangla khawng worship khawng makaih ai thei lo ding sak tak leh lawmte a ai kei a sung va dim a mi mawk. Na sia luang pholhkhia ziahziah mawk uh. I upate khawng, i makaite, pawlpi mite khawng a Mangpau thei lo ding sak leh lawmte a so ang so hi mawk. A laisai. I nasiat dan kigen thei lo. Lai Siangtho sungah active na munte en lehang maw, Noah le Jonah te pen tuipi sung pan Topan amaute active sak hi. Shadrach le Meshach le Abednego le Elijah te pen meiphualpi sung pan Topan active sak hi. David te, Gideon te, Mosi te pen gal sungah Topan active sak hi. Zarephath khua mi meigongnu pen kialpi sungah Topan active sak a, Peter le Paul te pen thonginnpi sungah active sak in, siluang natna veinu pen lupna tungah Topan active sak a, Andrew pen midangte a gilkialna a huh dingin Topan an kisap laitakin ah active sak hi. Tuni note naute, Jesu sungah i active naknak le, Jesu sungah i active naknak le khangto ding. Jesu sungah i active naknak le lamkhial lo ding. Jesu sungah i active naknak le i lungdam ding, i thazaang ding, i maitai ding, i ma kihong ding hi. Tuni-in ah i pawlpi bupin hong za khempeuhte zong tuni-in ah Jesu Khazih sungah active in, khangto in, a nungta sinsen dingin pawlpi malkim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Khut beng ziatziat ni ei, lungdam ei.